Malawi Today. Hey, ase, chajitu njani? Tegasi? Hey, wako tegasi wavuta. Hey, guys, tiri kuchigumula kumene twafuna TV okiteba tibwebu. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Apa tikupasirani nkhani imene inachitika kuchigumula kumene akuti kumapulitsidwa mategas kwambiri chifukwa choti kunachitika zinthu zodabwitsa kwambiri. Kumeneku akuti azimayi awiri anapita kumalo ena omwera mowa. Nde azimayi wakuti amapanga business yosintha ndi kugula ndalama. Ndanakumana ndi mwenye wina amene anamuuza kuti apange business yotere ndi mpaka anamutengera ku nyumba. Koma atafika kumene kuja nkhani nasintha kupezeka kunena kuti azimayi aja anamanga mwenye uja kuti ampange chipongwe amulande ndalama. Nde zinadziwika kunena kuti azimayi wapanga zimenezo ndipo chosatira chake sitikuza kuti mwenye anapanga minzi yanji yoti mpana kuauza apolisi. Ndi apolisi anabwera kumene kujako ndi kufika nde unapeza zoti apolisi aja anayamba nokuthira usokesa misonzi kwa anthu amuzi ndi kunali chipwirikiti. Nde nkhani yonse inali motero mukomano iyo tangu kamba mwachidule koma nkhani yonse tamveserani kuti zinali bwanji. Masaka kubedeka. Okay. Okay, taforo kuza mwaja zaka bwanji? Kuno kweli? Chapa musabo bandi kana ndipa akalulu, kuna akalulu musipatu muno. Kumaliza malaini ya wawa timali kumayadi. New lines. Kwa peseka zote kumene kwa tukuona anabedwa, amena kupedwa. Ndipo muntu anakwanisa iyeyo kutawa. Anabedwa nda? Muntu anabedwayo umuzi wako mani mfati wakuda. Mina kone kwenye ni Malawi fuwana yangu ijewa. Komanso anaoneka kuti mali kudake ndime anafuna kuzenda kumale konkuno. Ngiyana nyumba ikachita imene njonjo mabwera polisi. Apolisi anabwera abangirika abitika chidezo yawo yomwe akuchiziwa monga nzika komanso. Okay, ndi muntu amutenga? Muntu amutenga. Akupita kuti? Akuda ne polisi. Okay, muntu yo ndo amene amabantu ndiyeyo amasunga. Ayi watengedwayo ni muntu ameneyo anabedwayo. Anabedwa ni muntu. Anasunga ndi amwenye muntu. Ndi amwenyewo ali pamodzi ndi apolisi. Koma kutiuza kuti apolisi ali amwenyewo ngati iwo ndi apolisi so. Okay, chabwino tiatamangire. Ndi nkhani yomwe ngochita kwamene uchigumula. Tinadusa ndi magalimoto ena akapa amene amaoneka ndi amwenyeso ndi apolisi. Nde mmene zikumveka kuti pali munthu anthu ena amene apangidwa kidnap. So mmene ofotokozera nyamata uja ndi mbali inaso mmene azimene zikuchitika kuno. Tingofika apa tione kusogolo kwanga kumene mukuonako ndi magalimoto amenewo amene galimoto ena apolisi mwaso galimoto ena magalimoto ena amwenye. So tingotamanga tiyandikirepo tingoona kuti chikuchitika ndi chani. Komano ripoti imene natipeza ndoti anthu ena akapangidwa kidnap kuno kuchigumula ku Blantyre msewu wa Tcholo kulidi amene macho kuti chigumula. Magalimoto amene kuona kusogolowa ina ndi galimoto ya polisi, ina ndi magalimoto imene galimoto ya polisi, inaso iyi tingotamanga tesofika kusogolo kuti kuoneseni kuti kodi zinthu zili motani. Kusogolo uko asinzo ngati mungathe kuona tinakanika kufika kumene kuchitika chisokonezoko chifukwa cha tear gas. Utenga amene matipeza ndi kuyenda kuti kafika kumene zativuta chifukwa choti kuli tear gas kwambiri. Mmene ndikuyankhula misozi ili m'maso mwanga ndakanika sindikanatha kupitirira. Komano amene afotokozera nyamata uja ni mbali ina zimene
zachitika kunoko ku Chigumula. Kuoneka kuti magalimoto ena achapita. Takanika kuwapeza msanga. Kaza kuti mwina tibwerere mmuzi tikangoona kuti chinachitika chindi chani, cause sinafikeko chifukwa choti chifukwa cha tear gas, koma ndikuona ngati nkhani yeniyeni ili mmuzi. Tingomva mbali ya anthu a mmuzi kenako tibwerera kuti ticheze. Okay, mwina tingoyima pena pake tingocheza ndi anthu amene ali around kunoko. Sirupita town. Okay. Tingomva kuti kodi chachitika njani. Asoko toboza endese. Toboza endese. Yes guys. Ase chachitika njani kodi? Yoso kuturuka misozi. Chachitika njani? Ifetakanika kufika ifaja tear gas. Umusiku kumakhala nyumba inake kumakhala tingati kuti azimayi. Azimayi okauka? Ayi nyamata swa makhalamu. Dada azimayiwo dana anapita kumfazi. Dana mpita kumwenye. Atampita kumwenye jana kwirizana mission nena kuti asinthane ndalama mati azimayi makhala madolars. Mwenye anali magwaji. Dada apita kumusiko. Wapitaka kuti iyo inali atakiona kuti akampere mwenye uja ndalama zawo. Atafika ukoko ndoti mwenye uja anamangidwa nunyolo. Atammanga chetu pamimba. Atammanga chonchi cha basi. Siku lonse lazulo lapita. Lero ndiye mwenye uja wapanga mapulano na kuti athawe apulumutse moyo wake bora apite panja. Pamene apolisi anabwera anapita ku polisi anabwera ndi apolisi pamene anabwera ndi basi pamene anthu atafika kuti azitenga ndi pamene kuyambeka kuphulika tear gas. Ndi antenga mwenye apa? Antenga apita naye. Okay. Azimayo? Atenga apita nawo. Azimayo ndoti mukwaziwa ineyo? Timangu waona kumpanda kupasiri kujua kuti kwa kweni ndi kuti. Okay. Mpanda wakuziwa weyo? Okay. Wina akangalipekiza tingakafikeko? Edi? Atamagira umweko. Ase tatemenza galimoto tipite kumusika. Asajina nchungula faru limo asajina kusomeka pangona wale kumana ila kusomeka. Apolisi tear gas. Zovuta asajina kutawa arenge ni mbrena. Tingofika kuti ngoona kuti kodi tindikaende bwana. Ngwarosa basi. Bwana redo basi. Adisendo wapansi. Bwana. Apa pali distance. All right. Okay. Koma ena simukuoneka bwanji uso wa tear gas. Aidajita kutawa. Inenda Ifenemeru kwena kumene. Iweso? Ifenemeru kuyoka kumene kwa kutear gas siko. Okay, mukutiza chitika liti? Anapangidwa kidnapped liti munthu yo? Bravo. Ayi timafuna tikangofika kumene kwachitika scenario yo, tikangoonako, tikangomva anthu ena amene ali kumene kuza khala bwanji. Kumapeto kwake timvaso kuchokera kwa anzathu wa polisi kuti kodi zaenda bwanji. Kuno ndi kuchigumula paenda ima pano ndi pa Chigumula commercial. Pa Chigumula commercial mumzinda wa Blantyre. Kuti kwa Jiswe zachitika kwa Jiswe. Apa timaenda bwanji kodi timaza kukhota kumusuku. Kenako. Kati. Okay. Mutisipeza ninjinga. Manga ile wako. Oh yes. Na pesa mabibawe creativity zazo. Koma izi zimachitika kwa Chigumula kuno kamene ndikoyamba. Ndiko yamba ifisika. Okay. Chabu. Na pesa ndobwera asati ndakuichina amene. Azimayo ndobwera so. Afrika. Kwa Afrika? South Africa. Okay. Na pesa zari kuza mapeso. Munga ntokala kuno. Okay. Good. Ndio sokula ninjinga iweyo? Ukwere jinga lomwe. Bamunga mbavu tsandize bwe. Na pesa kuza kwa mbele. Oh yes. Tien. Kutoka mbele zitembo. Tifati ngofika umene kwachitika scenario. Ndigonsa kwenjinga. Tien zikusatire wewe. Sabule.
tina kwambiri kuti ndakanika kufika kwa chifukwa choti tegas anachuluka kwambiri nde apa tikangoona mwina kategas katha kuti tikachizenso ndi anthu awiri atatu komanso tione kuti zimene zachitika zinthu zonzotani komanso anthu amuzi zakhuza motani ngati mwangotipeza kumene kuchigumula kwachitika nkhani imene kuti akuti azimayi anampanga kidnap mwenye pomunamiza kuti amasintha madollars kuti akamsintha madollars ndi anakuma naye kumowa malo omwe namowa ena mchigumula muno ndikupita naye no kunyumba kwawo kuti akasinthanise madollars kuti akamawasinthe madollars kena kumene kuja nammangano ndi zingwe kuti ambere ndalama kuti ambere ndalama ndiye anakwanisa munthuyo kuthawa pamene kumabwerano chikwirikiri cha anthu amuzi kena kwa polisi nkubwerano nkuzathandizirako thandizirako kuti munthu yapulumutsidwe. Kunoko ndi kuchigumula mu mzinda wa Blantyre apa tikupita kumene kwachitika zinthuzo tikamaliza kumva maganizo anthu timvanso kumbali ya polisi kuti atithandize atifotokozere kuti chenicheni chachitikano ndi chani chifukwa nkhani imene ili manja mwa polisi kuti atiuze kuti chachitika chenicheni ndi chani apa tifa tingofikako wanchinga amene kusogolo mkumunayi ndi amene akutilondolera kuti tikafike pamalopo timveno bwinobwino pachamati kandimvere anakatenga zam'maluwa so ife tifuna kuti timve bwinobwino chimene chinachitika kuti kodi zakhala bwanji koma zikatha zonse tikamaliza kumva maganizo anthu amuzi tifunanso kuti pamene tinabwera kuyambira paja ndi panopa chifukwa choti tegas konse kuno kunali tegas imene mukuona kuno ndiye tinabwera sitikanakwanisa kufikako. Walijana se? Awina sakutuza apa kuti apulisa kuti tegas kuli bwino komabe tingoyandikira tione ngati tingakwanise njenga matichenjeza kuti safike kumene kwa polisidwa tegas tingoyesabe kufika tione kuti tikwanisa chipande tegas amapwetekesa mutu kwambiri amapwetekesa maso munthu umapuma mobanika pang'ono fatingoti tikangomva funga tegas yomwe natikhoza kubwerera chifukwa timve anthu amuzi kuti chachitika ndi chani. Tingi nkhani zimafuna kuti mumva mwayinaka mmuzi kuti chachitika ndi chani. Taima se mwaswera mama koma inu ndiye mwachedwa tachedwa musandijambule chonde chabwino tipite komweko mwachedwa kugenda atanthu akugenda faja akwagenda apolisi omwe akudikirira kumeneko koma anthu onse omwe agwirawo apita nawo. Okay. Ngopita niko tingofika kuti kango anthu akuthawi ngoyimika apa tachedwa okay akuti anthu akugenda kuno ati ngongopeza malo ena kuti tembenuke tiyende pansi kapena okay mmene mukuona kusogoloko amene uja ndi wa polisi wanyamula chifuti cha tegas chija. Okay, tango tembenuka pompa uku kutembenuka ine ndisi ungokhala ready yang'ane kusewa uwe tingofika kuti ona kuti zakhala bwanji tikuyendawo pansi kuti atati tifike kuti ona kuti zakhala bwanji. Hai awa ndi apolisi amene akukhwimisa chitetezo kuno. Zabwino wawa
kusika kumusiku apolisi singayankhule nawo chifukwa choti pali munthu amene amayankhulira samangoyankhula wanu zachitika kuti kuti mpando wake ndi umene anthu amuzukwe tabwera munthu ziwe mukumva kuphulisako ndi kuphulika kwa tear gas mpando wake ndi umene kumene akuti kunachitika zimenezo kumene kunapangidwa kidnap mwenyewe pokoso mukumvalo ndimene ndi tear gas apolisi kuyesabe kukhwimisa bata kuno kuchigumula kwa chiswe ode okay njinga kwa joyce yapabwino pokoso mukumva ndi tear gas Yes. Zabwino. Okay. Zakabwanje se. Munthu mukhoza liyankhulo zakabwanje. Sikuzoteka. Koma ndi agent spokesperson. Ai. Kuti zakabwanje. Effective. Tiaimbira kuti angoti fotokozera za scenario. Ifeda ngobwera usachitetezo kuno. Ndi mujambula mpompo munthu awu anena kuti akuzani piyalawo kuti abwere mulankhulane naye. Koma nanga ayankhula ngati. Sana yankhule. Zina chandano. Ndine Bima ndalama. Bima. Bwanji big man. Muone wale. Okay. Chiro mugwira. Alright, chabwino. Tingoisa kucheza so ndi anthu amene ali mmuzi kuti mwina kungopereka maganizo awo pa zimene zachitikazi. Koma kuno tegasindira kupeteka. Yes, big man. Zabwino bwana. Mungati kuyankhula hapo. Okuti azingo kungofotokoza kuti mwina chindakhala bwanji mufanye ndi mwana zooneka ndi maneighbors. Ababa nangofika kumina ababa. Pamene pachayi. Palibe munthu amene angathe kufotokoza. Pang'ono. Pakufika kumene. Chabwino. Alright, tathokoza. Ziko kwambiri. Payayifupi apa. Mbali. Ase zabwino. Koza kuyankhula hapo. Kuti zinakhala bwanji. Kuti zimene ukuziwa. Koza kufotokoza kuti zinakhala bwanji mbali. Pepa tonse mtega swati mpanikiza. Chichina chili kanija tambira pajambira mene ukuziwira. Mene ndikuziwira namba zokuti kumpanda kokwe ngati anthu amapanga kidnap amapanga kidnap anthu ndeno after anthu ataziwa okay mwenye amene anali kumene kokoyo amene amafuna apangidwe chipongweyo anazamba kukuwa afterwards anapeza kuti wadumpha mpanda wakwera kunja anthu ndi amene anadziwano ndi amakanika anthu kulowa anayimbira apolisi amene anabwera atsigulano kumpandako ndikupita nokatenga anthuwo kunyamuka ndi anthu amagenda ano ngati kuti sagwirizana ndi zimene apanga apolisizo mwina kaya amafuna aone anthu kapena amafuna kuti anthu onse mwina amenye kena kono apolisi sone pamene anayamba kumawombera tear gas ndino it's like kuti alowereranso mmuzi akuwombera mmuzi pamalo pamene pamachitika chipwirikitiko akuwomberaso mmuzi imova kungowombera pena paliponse manyumba akuwombera kuti anthu amuzi munayamba chisokonezo anthu amuzi anayamba kwakira apolisiwo okay chabwino tathokoza mwenye. Alright, mmene anthu akuperekera maganizo awo kuli nsewina okwe tikufasi tingocheza bende winaso mmozi kuti atifotokozere kenako kumapeto kwake tichezaso ndi apolisi kuti atiuze kuti zakhala bwanji
koma takanika kuwapeza anthu chigulu cha anthu chimene chinali kuno chifukwa choti chatiye gasiyo. Ndiye anyamata mutawa chani? Matia gas. Okay. Da apo kuso kuli anthu kodi anthu ambiri athawa. Okay, fine ngona. Okay. Azima indesi mukutawa? Mwaswera koma? Taswera. Mwaswera taswera. Ayi konse kuno kunali chinambalala ndithu. Kumatakanika kuti tichezeswe ndi anthu ena chifukwa choti chipwirikiricho ndi anthu ena amene anayima kuno. Akamabwera wa polisi alikumusiri kwa mahali ambakati kukawa kwa kunyona mwenza polisi naja kutawa magenda miyala kujeni magenda ndinu uku kuti kunachitika sozina okay. Ai chabwino mmene mutimene chata mmene zinalili kuno tikulonjezana kuti pazimene zachitikazi awana maganizo anthu amuzi muno osati maganizo a ine ngati pima ndalama kapena nga maganizo a mibawa komabe tikusimikizirani kuti timvaso mbali ya polisi kuti chinachitika ndi chani.